A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou da'7 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Hipv^lu da'7 zaang da'1 mingh taux da'3 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih zienc nzengc hnyouv, lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo hnoi jiex hnoi. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun joux-joux waac yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, tov meih Ziouv longc yaac ceix fuqv bun maaih cong-mengh, maaih za'eix, maaih waac haih gorngv haih porv duqv mengh Ziouv nyei zien leiz, weic bun mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv oix bun ninh mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov korv-lienh ceix fuqv bun muangx nyei mienh muoz-doic, mv gunv hlo faix fu'jueiv domh mienh, dauh dauh duqv buatc haiz, duqv haiz, duqv muangx haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Dongh mv gaengh sienx nyei benx daauh nzunc fai dongh ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv, koi hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Dongh sienx liuz nyei mienh muoz, daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo aengx muangx liuz, haih ceix ninh mbuo sienx fim, haih bun ninh mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv jienv faaux, ei jienv Ging-Sou hlo faaux benx domh mienh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Meih za'gengh yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc meih ziangh jienv nyei Tin-Hungh, kaux duqv nyei Tin-Hungh, muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei Ziouv. Meih maaih maengc ziangh jienv yaac caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi tov caux yie mbuo dongh yiem. Tov Singx Lingh tengx porv mengh dorh yie mbuo oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih zanc mbuo daaih taux Hipv^lu da'7 zaang. Hipv^lu Sou se benx 19 wuov zaang yiem Siang-Ngaengc Waac, benx 19 wuov buonv yiem Siang-Ngaengc Waac. Liuz maaih 13 zaang. Ih zanc mbuo hoqc daaih taux da'7 zaang. Yiem naaiv da'7 zaang caux zengc njiec nyei naaiv buonv Hipv^lu Sou gorngv taux ziangh jienv nyei wuov dauh Giduc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ziangh jienv nyei oc. Dongh ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv gauh camv mienh maiv nangc duqv gorngv taux. Kungx gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh nqa'haav aengx nangh daaih ziangh jienv hnangv. Naaic se longx nyei, mv baac mbuo oix zuqc gorngv taux ih zanc Giduc duqv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, tengx mbuo jouh Zaangc Diex. Naaiv se weic seix mbuo nyei maengc yiem lingh wuonh wuov bung. Naaiv buonv sou nyei zien leiz hnangv haaix nor? Ninh hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo nyei maengc yiem lingh wuonh wuov bung? Weic naaiv oix bun mbuo beiv mangc Me^ki^se^ndekc sai mienh caux Aalon sai mienh. Me^ki^se^ndekc sai mienh jiez gorn yiem da'1 yiemc. Hipv^lu Sou da'7 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Naaiv dauh Me^ki^se^ndekc zoux Saalem Zingh nyei hungh, yaac zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei sai mienh. Apc^laa^ham mingh mborqv hingh wuov deix biei dauh hungh diex liuz, nzuonx wuov zanc Me^ki^se^ndekc mingh buangh ninh, yaac buang waac bun ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Me^ki^se^ndekc se nqa'haav oix daaih wuov laanh nyei nyungc zeiv. Naaiv se gorngv taux Giduc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Me^ki^se^ndekc zoux Saalem Zingh nyei hungh, yaac zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei sai mienh. Se gorngv mbuo mangc yiem Tin Deic Douh 14 zaang 17 mingh taux 24 yiemc, mbuo gengh bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Gengh zien nor, yiem Tin Deic Douh gorngv taux Me^ki^se^ndekc deix baav hnangv. Yie zungv maiv jangx aqv, mv baac Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh. Mbuo doqc yiem Singx Nzung Sou 110 wuov zaang se douc waac gorngv taux Me^si^yaa hnangv naaiv. Meih yietc liuz zoux sai mienh hnangv Me^ki^se^ndekc wuov nyungc sai mienh nor. Singx Nzung Sou 110 da'feix wuov yiemc gorngv, meih yietc liuz zoux sai mienh hnangv Me^ki^se^ndekc wuov nyungc sai mienh nor. Mbuo yiem jienv Giduc zoux sai mienh nyei naaiv gitv lungh ndiev, mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu Giduc zoux sai mienh. Maaih ziex dauh zunh doz mienh maiv longc naaiv gitv lungh ndiev wuov joux waac. Yie longc naaiv joux weic zuqc Ging-Sou gorngv taux yiem gitv-gitv lungh ndiev, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux bun maanc fingx mienh. Nyungc zeiv se yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac wuov gitv lungh ndiev, Aalon zoux domh sai mienh, yaac yiem ndopv-liuh zoux gong. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Aalon benx dongh Tin-Hungh ginv daaih wuov fingx, benx domh sai mienh weic fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh lengc jeiv ginv naaiv fingx daaih weic fu-sux Tin-Hungh yiem ndopv-liuh zoux gong. Ih zanc mbuo maaih dauh domh sai mienh, mv baac ninh maiv zeiz fu-sux yiem naaiv norm baamh gen nyei haaix norm dorngx. Ninh yaac mv zeiz fu-sux yiem ndopv-liuh. Ninh yaac mv fu-sux yiem haaix norm jiu-baang. Mv baac ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv dauh domh sai mienh, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, jouh Tin-Hungh, daux gaux weic sienx ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac maiv duqv gorngv taux Me^ki^se^ndekc ndongc haaix camv, mv baac yiem naaiv buonv Hipv^lu Sou duqv gorngv jienv camv norm dorngx nyei. Yiem naaiv Hipv^lu Sou duqv gorngv camv norm dorngx yiem Hipv^lu da'hmz zaang da'ziepc yiemc. Mbuo buatc gorngv, Tin-Hungh yaac paaiv ninh zoux domh sai mienh hnangv Me^ki^se^ndekc wuov nyungc sai mienh nor. Aengx yiem Hipv^lu Sou da'luoqc zaang 20 yiemc gorngv, Yesu weic mbuo zungv bieqc gu'nyuoz ndaangc mi'aqv, yaac yietc liuz zoux domh sai mienh hnangv Me^ki^se^ndekc wuov nyungc sai mienh. Yiem Hipv^lu da'cietv zaang da'yietv yiemc yaac fih hnangv nyei, fiev Hipv^lu Sou nyei mienh yaac gorngv, naaiv dauh Me^ki^se^ndekc zoux Saalem Zingh nyei hungh, yaac zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei sai mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei sai mienh. Apc^laa^ham mingh mborqv hingh wuov deix biei dauh hungh diex liuz, nzuonx wuov zanc Me^ki^se^ndekc mingh buangh ninh, yaac buang waac bun ninh. Naaiv zaang yaac gorngv taux Me^ki^se^ndekc camv nzunc. Jiex taux 17 wuov yiemc se benx naaiv zaang nyei forv-zeih. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih yietc liuz zoux sai mienh hnangv Me^ki^se^ndekc wuov nyungc sai mienh nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu yietc liuz zoux sai mienh. Aalon zoux sai mienh se caamx baav hnangv. Maaih ziangh hoc oix zuqc dingh, oix zuqc tuiv, oix zuqc bun ganh dauh daaih zoux. Mv baac Ziouv Yesu yietc liuz zoux sai mienh weic njoux mbuo, weic jouh Tin-Hungh, weic benx mbu'ndongx mienh, bun mbuo nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hoqc taux gorngv Giduc zoux domh sai mienh hnangv Me^ki^se^ndekc wuov nyungc sai mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv longx nyei taux naaiv dauh Me^ki^se^ndekc. Mbuo oix zuqc nzuonx mingh doqc Tin Deic Douh 14 zaang. Wuov deix jauv-louc se dongh Apc^laa^ham nyei fun, Lotv, suiv mingh taux So^ndom Zingh. Yiem Tin Deic Douh wuov zaang yaac duqv gorngv taux wuov deix biei dauh hungh caangv nzengc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, caux yietc zungv nyanc hopv ziouc mingh mi'aqv. Ninh mbuo yaac caangv Apc^laam nyei fun, Lotv, caux ninh nyei yietc zungv ga'naaiv dorh mingh nzengc, weic zuqc ninh yiem So^ndom Zingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih dauh mienh biaux ndutv ziouc dorh naaiv deix sic daaih mbuox Apc^laa^ham. Apc^laa^ham haiz gorngv ninh nyei cien fun zuqc caangv mingh, ninh ziouc diuc nzoih yiem ninh nyei biauv zong cuotv seix, haih mborqv jaax nyei m'jangc dorn, 318 dauh. Ninh mbuo zorqv yietc zungv caangv mingh nyei ga'naaiv nzuonx, Liemh ninh nyei fun Lotv caux Lotv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, aengx caux sieqv dorn caux baeqc fingx yietc zungv dorh nzuonx nzengc daaih aqv. Yiem Tin Deic Douh 14 zaang 17 mingh taux 18 yiemc. Yiem naaic mienh muoz-doic, Ging-Sou duqv gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham mborqv hingh Ke^ndo^laa^o^me. Ke^ndo^laa^o^me Hungh aengx caux ninh dongh hnyouv mborqv jaax wuov deix hungh. Ninh ziouc nzuonx taux Sewaa Horngc, aengx maaih mbuox heuc Hungh Horngc. Sewaa Horngc fai Hungh Horngc se dongh norm dorngx. So^ndom Zingh nyei hungh cuotv daaih zipv, aengx maaih Saalem Zingh nyei hungh, Me^ki^se^ndekc, dorh deix njuov caux a'ngunc diuv bun Apc^laam. Me^ki^se^ndekc zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei sai mienh. Hipv^lu da'cietv zaang da'nyeic yiemc gorngv, Apc^laa^ham yaac zorqv ninh mborqv hingh caangv duqv daaih nyei yietc zungv ga'naaiv, 10 gouv nyei bun yietc gouv Me^ki^se^ndekc. Me^ki^se^ndekc nyei mbuox da'yietv nyungc eix leiz se baengh fim nyei hungh. Ninh zoux Saalem Zingh nyei hungh, ziouc aengx maaih norm mbuox heuc Baengh Orn nyei Hungh Diex, weic zuqc Saalem wuov joux waac nyei eix leiz se baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh funx gorngv Saalem Zingh se Ye^lu^saa^lem Zingh. Yie ganh maiv hnangv naaic nor hnamv. Saalem maiv zeiz benx yietc norm dorngx. Saalem naaiv joux nyei eix leiz se baengh orn. Ninh maiv zeiz gorngv Me^ki^se^ndekc zoux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh. Ninh zoux baengh orn nyei hungh. Yie yaac sienx gorngv ninh zoux yietc norm zingh nyei yietc dauh hungh. Mv baac eix leiz se maiv zeiz gorngv ninh zoux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh. Nziex haih benx haaix norm zingh yaac duqv nyei. Mv baac ninh zoux baengh orn nyei hungh. Me^ki^se^ndekc zoux baengh orn nyei hungh diex. Naaic se ninh nyei mbuox nyei eix leiz. Me^ki^se^ndekc zoux dongh a'hneiv, zoux dongh nqa'haav oix daaih wuov dauh Giduc nyei nyungc zeiv. Ninh zoux baengh orn nyei hungh diex caux baengh fim nyei hungh. Ziouv Yesu zoux hungh, ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, yaac bun ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv Me^ki^se^ndekc nyei fangx beiv taux Ziouv Yesu. Hnangv Ziouv Yesu zoux baengh orn nyei hungh, dongh dorh mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic aac, Me^ki^se^ndekc zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei sai mienh. Ziouv Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh. Peix fuc haic nyei se Me^ki^se^ndekc cuotv daaih zipv Apc^laa^ham wuov zanc, ninh dorh deix njuov caux a'ngunc diuv bun Apc^laam, Apc^laa^ham. Yie sienx gorngv ninh mbuo i laanh duqv juangc jienv nyanc singx hnaangx. Ninh mbuo duqv mangc mingh taux wuov ndaangc hingv dongh Giduc oix daaih nyei jauv. Ih zanc meih caux yie zipv singx hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo duqv mangc nzuonx dongh Giduc njiec naaiv baamh gen. Mbuo maiv bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv-louc. Mbuo kungx haiz mbuoqc horngh yaac peix fuc haic, oix buoqc zaangc yaac taaih Tin-Hungh hnangv. Hipv^lu Sou da'cietv zaang da'faam yiemc, Ging-Sou gorngv, Maiv maaih sou gorngv haaix dauh zoux Me^ki^se^ndekc nyei die fai maa, fai ninh nyei douh zong, yaac maiv gorngv ninh cuotv seix caux guei seix nyei hnoi. Ninh se hnangv Tin-Hungh nyei Dorn nor, yietc liuz zoux sai mienh. Me^ki^se^ndekc zoux dongh nqa'haav oix daaih wuov dauh Giduc nyei nyungc zeiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Me^ki^se^ndekc se zoux nyungc zeiv nuqv taux Giduc. Ziouv Yesu maiv maaih jiez gorn yaac maiv maaih setv mueic. Eix leiz Ziouv Yesu mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh maaih jiez gorn caux setv mueic, mv baac yietc liuz ziangh jienv. Weic naaiv Me^ki^se^ndekc nyei maengc benx hnangv jangx nuqv taux Giduc nyei nyungc zeiv. Cingx daaih maiv maaih sou fiev gorngv taux Me^ki^se^ndekc nyei domh mienh hnangv haaix, yiem haaix cuotv seix, liuz jiex seix haaix zanc, weic zuqc Me^ki^se^ndekc se yietc liuz yiem. Beiv taux Yesu yaac yietc liuz yiem. Tin-Hungh yaac ziangh jienv, maiv maaih jiez gorn, maiv maaih setv mueic. Ninh zoux gorn yaac zoux setv mueic, weic zuqc Tin-Hungh ganh zoux gorn caux setv mueic. Meih haih lorz duqv haaix dauh hnangv ninh nyei fai? Me^ki^se^ndekc yiem Tin Deic Douh Sou, naaiv buonv sou gorngv taux ziex norm douh zongh. Hnangv Aa^ndam nyei dorn se heuc haaix nyungc? Wuov dauh nyei dorn heuc haaix nyungc? Apc^laa^ham nyei dorn, I^sakc. I^sakc nyei dorn, Yaakopv caux Esaau. Mv baac yiem naaiv buonv sou duqv gorngv taux Me^ki^se^ndekc, mv baac nqa'haav yaac maiv buatc mi'aqv. Mbuo yaac maiv duqv buatc ninh aqv. Weic haaix diuc Ging-Sou maiv duqv gorngv taux Me^ki^se^ndekc nyei douh zongh? Weic zuqc Me^ki^se^ndekc se zoux nqa'haav oix daaih wuov dauh Giduc nyei nyungc zeiv. Yiem Singx Nzung Sou 110 zaang mbuo buatc gorngv, meih yietc liuz zoux sai mienh hnangv Me^ki^se^ndekc wuov nyungc sai mienh nor. Ninh se hnangv Tin-Hungh nyei Dorn, yietc liuz zoux sai mienh, maiv maaih jiez gorn setv mueiz, yietc liuz ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei Tin-Hungh yietc liuz ziangh, maiv maaih jiez gorn caux setv mueiz. Yiem Tin Deic Douh mbuo buatc gorngv Me^ki^se^ndekc daaih buangh Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, dongh Apc^laa^ham buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv. Dongh Apc^laa^ham siouc kouv buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv, Me^ki^se^ndekc daaih buangh ninh. Ninh qiemx zuqc mienh orn hnyouv yaac tengx ninh. Me^ki^se^ndekc daaih zipv ninh yaac dorh jienv njuov caux a'ngunc diuv daaih bun. Ninh yaac zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei sai mienh. Naaiv benx daauh nzunc dongh Ging-Sou gorngv ninh zoux yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh. So^ndom Zingh nyei hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, tuix mienh nzuonx bun yie, ga'naaiv meih ganh longc aqv. Ei wuov gitv lungh ndiev nyei leiz nor, caangv daaih nyei ga'naaiv horpc zuqc benx Apc^laa^ham nyei buonc. Mv baac Apc^laa^ham gorngv, yie laengz da'faanh meih nyei haaix nyungc ga'naaiv yie maiv longc yietc deix, liemh yietc diuh suix fai yietc diuh heh hlaang. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Apc^laa^ham buatc laauc yaangh nyei jauv cuotv daaih yaac haiz Ziouv gorngv mbuox ninh, Apc^laa^ham aac, meih maiv dungx gamh nziex oc. Yie zoux meih nyei torngv-baaih beu jienv meih, oix bun domh zingh nyeic meih. Yiem Tin Deic Douh 15 zaang da'yietv yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Tin-Hungh maiv la'kuqv Apc^laa^ham, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv ninh daaih, weic oix ceix fuqv ninh, liuz bangc ninh bun maanc fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo Iu-Mienh yaac duqv zipv fuqv yiem Apc^laa^ham daaih. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem. Tin-Hungh orn ninh hnyouv mbuox ninh gorngv maiv dungx gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh ganh zoux Apc^laa^ham nyei torngv-baaih beu jienv ninh. Liuz Tin-Hungh laengz oix bun ninh duqv zipv zingh nyeic. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih nyei Tin-Hungh se benx Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh fai? Mbuo nyei Tin-Hungh se benx dongh zeix lungh zeix ndau naaiv dauh Tin-Hungh fai? Dongh naaiv dauh Tin-Hungh dongh laengz waac bun Apc^laa^ham fai? Se gorngv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, laengz waac bun Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, bun ninh maiv gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh oix goux beu jienv ninh. Naaiv dauh Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix laengz waac bun meih caux yie. Naaiv dauh Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix mbuox meih caux yie gorngv maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh oix zoux mbuo nyei torngv-baaih beu jienv mbuo. Mienh muoz-doic aac, meih maaih haaix nyungc gamh nziex yiem meih nyei maengc maaih nyei fai? Meih maaih haaix nyungc guaax hnyouv yiem meih nyei maengc? Ih hnoi Tin-Hungh oix bun meih maiv dungx gamh nziex. Oix mbuox meih maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh oix ziux goux, oix beu jienv meih. Tin-Hungh oix zoux meih nyei torngv-baaih beu jienv meih. Liuz Tin-Hungh oix bun meih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh oix bun zingh nyeic meih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv zoux, naaiv dauh Tin-Hungh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh, benx Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, dongh ceix fuqv ninh nyei maengc. Me^ki^se^ndekc daaih fu-sux Apc^laa^ham. Ih zanc Ziouv Yesu zoux domh sai mienh fu-sux mbuo, zeiz nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dongh paaiv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic siev maengc, njoux mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu bieqc naaiv baamh gen weic fu-sux Tin-Hungh, yaac fu-sux dongh sienx ninh nyei mienh. dorh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov gorngv zaqc zaqc nyei, se gorngv Ziouv Yesu maiv zeiz fu-sux meih, orn hnyouv yaac ceix fuqv bun meih nyei maengc nor, meih maiv duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Ziouv Yesu hnangv naaic zoux se weic zuqc meih ganh corc benx gu'nguaaz, maiv kangv hlo jienv faaux. Meih maiv bieqc hnyouv taux hlo haic nyei zien leiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, haaix zanc meih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, haaix zanc meih buangh zuqc sic fai buangh zuqc kouv naanc, meih hnamv daaih Ziouv Yesu haih tengx duqv meih nyei fai? Meih hnamv daaih Ziouv Yesu haih tengx meih nyei fai? Meih hiuv nyei fai gorngv ninh hnoi-hnoi ceix fuqv bun meih? Meih sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv bun meih? Ziouv Yesu hnoi-hnoi jouh Zaangc Diex weic meih. Meih hiuv nyei fai? Meih sienx nyei fai? Meih zipv Tin-Hungh nyei fuqv fai? Meih zipv Tin-Hungh nyei njoux en fai? Dongh yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc hnamv longx, oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh haih tengx mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv mbuo mangc yiem Tin Deic Douh 14 zaang 19 yiemc, yiem naaic Tin Deic Douh gorngv, ninh yaac buang waac bun Apc^laa^ham. Ging-Sou gorngv, Tov yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau wuov dauh, ceix fuqv bun Apc^laa^ham. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev se Tin-Hungh ganh zeix daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeix naaiv norm lungh ndiev daaih, mbuo yaac mv zeiz duqv yiem naaiv. Weic naaiv Tin-Hungh ganh zeix daaih, ninh liuc leiz nyungc-nyungc nzoih nzengc. Tin-Hungh ganh zeix naaiv norm lungh ndiev daaih liuz, ninh yaac gorngv, Maanc muotc benx yie nyei. Mienh muoz-doic, maanc muotc benx Tin-Hungh ganh nyei. Tin-Hungh ganh zeix naaiv norm maanc muotc daaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc mangc mba'hnoi cuotv nyei fai? Tin-Hungh ganh bun mba'hnoi ziux cuotv daaih, yaac zoux Ziouv gunv jienv maanc muotc. Ndorm-ndorm jiez sin daaih, yie oix laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc ninh longx haic. Ninh hnoi-hnoi goux jienv yie. Yie oix mbuox ninh gorngv, yie hnamv haic ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ganh ni haiz hnangv naaic nyei fai? Ndorm-ndorm meih nyie daaih haiz laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ziux goux jienv meih yietc hmuangx taux lungh njang. Meih haih laengz zingh Tin-Hungh, dongh Ziouv Tin-Hungh maiv guangc meih, bun meih maaih maengc tauv, maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv dauh Tin-Hungh za'gengh korv-lienh yaac hnamv mbuo. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv zieqv duqv ninh, maiv sienx kaux ninh, maiv gan ninh, mbuo nyei maengc za'gengh maiv lamh hnamv. Zeiz nyei mbuo haih zoux gong, haih maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, mv baac taux setv mueiz se maiv lamh hnamv, weic zuqc mbuo hiuv gorngv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen oix jiex mingh. Mv baac dongh ziangh jienv nyei yietc liuz maiv goiv yienc, naaic se Tin-Hungh. Naaic se mbuo nyei ziangh maengc dongh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei sienx fim. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix kuv fienx liuz, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ziangh jienv, Tin-Hungh caux dongh yiem. Tin-Hungh ganh gunv jienv naaiv baamh gen. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic, dongh jorm hnyouv nyei muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv se porv mengh Ging-Sou nyei waac, dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo, bun mbuo haih nitv fatv Ziouv nyei zien leiz, haih hiuv duqv dingc taux zoix yungh nyei jauv, yaac maaih maengc zuotc fai zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, meih zeix maanc muotc daaih, meih gunv jienv maanc muotc. Nyungc-nyungc yiem meih nyei buoz-dauh zeix daaih, nyungc-nyungc yiem meih nyei fuqv gu'nyuoz. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo Iu-Mienh. bun yie mbuo maaih naaiv dienx taaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh bun naaiv deix zien leiz bieqc taux mienh muoz-doic nyei hnyouv lingh wuonh sienx fim bun wuonv faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Yie mbuo laengz jiex Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tov ceix fuqv dauh dauh mienh muoz, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu nor, Ziouv Tin-Hungh aac, dongz ninh mbuo nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zipv meih benx Njoux Ziouv. Sienx liuz Tin-Hungh mv baac leih go Tin-Hungh, leih go Ziouv nyei waac, leih go Ziouv nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv tipv cong-mengh bun dauh dauh dongh leih go Ziouv Tin-Hungh duqv nzuonx daaih lorz kaux yaac bangc Ziouv Yesu Giduc. Weic zuqc meih se benx yie mbuo nyei domh ndie-sai, yaac benx yie mbuo nyei wuov domh sai mienh, souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, dorh yie mbuo ninh nitv fatv taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv tov Ziouv ganh caux dongh yiem dorh yie mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Yie oix dorh mbuo zorng gorqv-muoc, weic zuqc fongc gan bun tin-dorngh. Dangh ziex nyei ga'naaiv maiv mengh, dangh naaiv nor zorngv horpc tin-dorngh. Yie oix dorh mbuo zorng gorqv-muoc, meih oix zorng mbuo zaangc tin-dorngh. Longc lingh wuonh caux zien nyei leiz, dangh naaiv nor zorngv horpc tin-dorngh. Yie oix dorh mbuo zorng gorqv-muoc, meih zuqc fongc gan bun tin-dorngh. Dangh ziex nyei ga'naaiv maiv mengh, dangh naaiv nor zorngv horpc tin-dorngh. Yie oix dorh mbuo zorng gorqv-muoc, meih oix zorng mbuo zaangc tin-dorngh. Longc lingh wuonh caux zien nyei leiz, dangh naaiv nor zorngv horpc tin-dorngh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.